Kuchou lo ye, atsala hipau ye, ashou no yeghi akemi, akükütsü kivimi, thoka jeli lo, aküpü hipau pe thatsa akemiqo, nongu tsala kekemu, pa shishino, ado hi do yoghi lo ve chingeu, ina ado ikholo shighi, shikimthi eno, aki kinitsa pesü pinike ile kutholo ani. Ado kushou tsümonani. Hile shikimthi tsa pilo shike atsa mqo akini ani. Le ina ishi kümsü kelo ye shikimthi keu ye ningu ghi nongu tsüma sani, no ghi ni tsüma sani. Ishi keu ghi kümsü lani. Ishi keu mokha tiye ayeghi lo khani ke. Shikimthi nongu tsüni awa de. Ado aghulo ki loksa hipau lo. Amla kükümsü kümtsü aphi jemo no akeu se dolo. Ayeghi aküzü ye khala khangeu. Tipaqo no ni kükümsü ni mlo puna keu aghinamu. Akükütsü kivimi. Aküpü hipau lo aje süve tsükemi. Ko nomo. Ighi mla de keu shimo püzü, ighi no, alaghi jeli thokha lono, Alhou je pipive sükemiqo. Nigha miyeku nongu tsüni kea kemu, Alhou pilono yeli qole qole keu, kükümgha. O ministry, o ye kipe, no kümtsü lo, Alhou no kümgha tsa penikepi, shikimthi keu tsa, atkhudo tipau pesü pilo ani. Aki kinitsa, ayeghi lo khani ke, hipaqo kümtsü pima sa keu ani no, ikemu kuchou lo ye, nna timi pua ghina lo kuhou na, timi neni puni ghina lo kuhou na mu. Chuni keu, shoni keu, zini keu, ikhani keu, alo kuno shi, nishi keu no, akhoto kumoe. Ikemu, ino kuhou kelo, Alhou tsa ila shilu kemu kena. Alhou launo nye kükümgha ithulu kemu kena. Tipau no akhoto keno. Ike tipau gholo no ina. Lakhi akimi kunisha keu ye. Ayeghi lo khani keu. Ungu lono kupu kila keu akemu ayeghi hipau ye. Kupu mla keu akeu. Tolu va akügha shi, tsükhalu va akügha shi, jekhalu va akügha shi, kümsa anamu. Tiji jehi tsümla keu aghi nani. Tiji jehi loku no tsümla keu aghi nani. Tiji jehi jekhamla keu aghi nani ke. Tighengu lono, küpülümi kivimi khunoqo ighi lo ani kena. Niu kutokumo aghi pe pinamu, Alhou je lono a hipau lono. Khive pu, olo kivishi otsüpeni ke, eno ou kükümgha kighini, pesü, apughi hipau lo alo kutu kizüpeni ke, ino nongu lau shikimthi ani. Akhoto shi ino atsa ipo ne shighi, hi niu nongu lo külqo lau pini shi ani. Ama khan missionaries, aro believers, khan kiman ahi jaise, aji last din ase, ama khan eki logote thakibole mon hoi jaise, hoile bi kami ase, etu karne ama khan tole aji pra alag hobole hoi jaise. Etu chihira to alag hoile bi, alag hoi jaile bi, ama khan to hodai atma aro itu prarthana tu eki logote ase koi kena, itu la kotha bi apuna khan ke janai di ase. Itu praise and worship ki ki rasta te apuna khan Yisu Masih laga naam ucha uthai dishe, buji na paile bi church bhitor te tole ama khan rock laga gana ki ki tu nokure. Hoile bi gospel laga tole ama khan church bhitor te kuri thake. Buji na paile bi itu Yisu Masih laga naam ucha kuri di ase koi kena ama khan sob semak laga gana hoile bi kun kun laga jati laga gana hoile bi inka buji pai thake. Aro ekdum afsus lagi kena huni thake etu karne ki ki rasta te apuna khan participate kuri dise ama khan sob khushi pai kena itu laga blessing hodai karne apuna khan opor te ase koi kena itu bi janai di ase. Kile kile shaghi pe namu. Saküsü kukuhou lo. Saküsü kukuhou lo ye. Kütami lo kuno tsüngeghenguno shikhamla kumo lo kuno tsüngeghenguno alaghi jeli thokhala ningu küpha püzü. Tisheno hukuthu kümla shi acheni. Kile kile shaghi nomu khami ye. Eghono asünzi ipeghi pu mla itha püzü hukuthu kümla shilu cheni kemu. Khami no icheni mla nomu khami ye ighono alo kuno shi atsüu asümo mtha püzü atsüqhü do poko kove keu shive acheni. Ike ke ayeghi lo namu kena, ayeghi lo lhoaye kena, ishike tighengu lono, ina aqo lono küpülümiqo kümtsü lono pilo akeu ye. Nighami, khunoqo, iqi, aqho kigheu kümla shile tsa kena. Tüpülümi ishi jeino, o kibo ghengu lono, o ghengu lono, kümgha peni ipi inkuvesü keu lo, kushiye mgha monkia tighengu lono, tikita ulkhi zuko püzü, nongu kupulo kimiji nongu mlo kulo ishi püzü, ghutla kile ye kükümgha tipau, ilau ideghi nani kepi, nikuko nighami qo pulo no ghipau, kümsülu tsa penike, ina nighami hile ngo akemi kümsü lau, shikimthi lo ani, aqo lono ina lakhi pilo akeu, nighami melau mqo, ena nighami wisdom akuo qo. Ino wisdom kishi na nanu shipa ngena. Ghabo nemgha ani, ajo nemgha ani, ishikeu, hipa koye nigha sala achikeu kumoe. Ikemu nikuko melau lo, melau mpulo achikeu nemgha qo ke. Ike ekeu akuko lo, pastor shipu ngwa ngena, pa kivi kholono, pa kivi kholono, pana ito iza tsüpüzü, hipaqo kümtsü nongu kizüla Alhou jekpi pu shiluke, hiye melami akuko ghenguno shiluke pi, ina melaumi qo, nighami melaumi qo shikimthi lo ani. Ye tsüntsüghi jeli, ajo lo nemgha, ghabo lo nemgha ani, ikeu, nikuko, Wisdom Youth Department lono, aloke kushi, yesini tsü gha pesü ighi püzü, nongu ighi akemi küpülümiqo lo kuno tsükeu ye, nighami wisdom akuo qo vecheo no ke tighengu lono, nighami kümtsü je lono küpülümiqo kümtsü je lono, akuko au kinlau, ighono amlo kighi kije petha pesü tsülo ani kepi, ighi pilo ani. Ile ashe kashi veghi, ina lakhi, ino pu tuan pu chairman remark ye pimo veke pongo ta nomo, ado kila pal vesü shi ani. Ina lakhi you challenge, you epe lakhi Sümi akuko lau ta yu ye. Kuko hashinamu. Ni kini tsünzü lono ipeghi püzü, Alhou kizüla sürikeu no tino züngkhu ke, aghakhi ke. Ikemu ashe kame chishi cheni malam tamu, ningu Sümi lhaye la lakhi, tomo shimo vena akeu lakhi akeu, eno ithulu chekeu ye. Kughouno, lüthu lo shaghi na, kughou lo shaghi pe namu, akuko jeli sasü ngena, minister lau pu, MLA lau pu, director lau pu, secretary lau pu zü, ne tishi ne shangeu no tishi tsike, ishi tsülo, tishi po, ishi tsülo. Kükümgha cho, pu pana pela khe po ve pe. Ipu ningu ye au kümsa ngo ve, ishi chekeu ye tie, ighono ningu ye mhamo keu shive ne. Tighengu lono ite new MLA advisor ingwa ne. Pana ingwe pe. Apu yu budget ye pu shipa sa ne. Kemu ina pa vile keu no imo. Alo kümla ye küpü talon no ipeghi pu shiye wi tono. Ningu ye oil chik mo pu, apa na la ke pu so budget shipe pa. Tighengu lono olono ipeghi keu sini tono ningu ye o budget shipe pa sa mo ichipe. Agha kighi shi, amlo kighi shi, atsa tipau chilu püzü. Ishe ma ye nighi, ina kiu kümsülu kela tsüni, ipu shipe pa ne. E kishi püzü na alo kümla shine shani pu, akha kha pesü, ashi kha pesü, thowo kha pesü, kije kusum kilo püzü, ningu ye alo kümla shive keu ye, ningu chepmi amama, shipmi amama. Ye ishi ni kom ko shikim thane. Hipau ye kono kiche kipela ke. Aho jeli ashi kupo, ahung kupo jeli kümza ke. Apha na kimye ke. House budget shine pe kemu ina panongu lo moi. Lüthü lono ime ya keu ya ko lono ako lono ime keu pa ke. Nigha nye sector bidani. Colony bidani. Colony no. Budget shi zü ako lono imalo. Ipena pa nalo ke. Ipu nono omlo no ko ala ipeghi keu aghina mo ke pa tashilo. Ishi püzü ningu ye, sector budget shi zü. Aho ipu SBAK lo sasü nye pi pukela. Alo kishi tishilo pi ningu küpütsa luke. Hipau sütsa kha pesü no, Kohima la Dimapur lo, Zünheboto lo, Aghunato lo, Sürüto lo kha kemu qo lau. Akuko qo ye, kükümgha, o sasüni shani kelo ngulono. Kishi kena ngia, ipi panongu vule pideu lo kilo. Ye Dimapur lo akemi, Zünheboto lo akemi inde ike pa keu. Akha kümtsü lo, aghi piti asü piti vepesü, ake pei, akemi qo kümtsü. Igha ithughi püzü. Ningu tipau khanye. Ningu tipau khanye. Atsala tipau kelo anye. Ishi püzü. Aghi keu no aghi keu khami pesü. Ka keu no ka keu khami pesü püzü. Ningu tishi, nongu ishi hi sasü lo anye. Ike tono ningu ye, jolabo khapusu, bag khapusu, ningu director no kilo, secretary no kilo, minister no kilo pe pamo kine. Tighengulono, ina you challenge, you appeal lakhi, Sümi akuko vile pa keu ye. Alo kümla ye, isini zülo no ipeghi pu shikeu no kina, zühu nani, kino tusü nani, kina agha kei. Tighengulono, ni Sümi akuko, SBAK aizo lo kha, kemu qo kuko, kulo no ke, hipau kümtsü, ithena alo kümla shi penke, tighi ino nongu vile pilane, nongu no mtsa keu tsa pe amoe, nongu no itha che keu tsa ye kemu, ino pishi bo kelo, Sümi ye alo kümla shilo amuku, shi boss o cha keu, ningu shi kene ina sai bo ka pesü kange. Apu kile hemu, ntomo no gamta, apu kile hemu, aizo no gamta. Ipu hiye sa kamike. Nongu ngezi no niu kuta ni pano kuwa ni woi. Ile SBAK ntomo SBAK aizo khape ngwa ni woi. Ikemu kikani alo no pano msala kuzu kuzu. Akhayu kutoi. Kaya kemi pano kungolo. Pu nomu. Ishi ningu no aho hipau sasüni shi akeu lo, pu ucho vetsü moe, kighile vetsü moe. Ikemu hiye Satan no sasüni shi ani tono, he Satan tulo no kuani tono, ata no kua muke. Tighengulono ningu kikeni, ningu kikhani, kutuponi. Akaha lono ika aipu ta chukutolo ningu khabzü, nongu sasü lo anike. Sasü vivi lukeu shakina monamu, ono ngukutupo kive che ono. Tighengulo no, alo kemi pana kutu. Apu thulono asheka kutotolo, ningu, khamna keu pekemshi, khamna apu pekemshi, khamna mtala pekemshi püzü, ningu hi nongu sasü lo ane, tighengulono. Nongu no a hipau khive püzü o venamu, alo kutulo, nongu kighini kumzo kha pesü, nighami kümsü tsa penike, ino asa hipau pesü. Nikuko mi küpülümi kümtsü lau shikimthi ani. Tomo chimo keu akinamu kümsü ma vesü pu, kishena wo silo shipi, asa hipau pesü nongu kümtsü shikimthi ani, itsa shaka shive ani.